Salvete. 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 Equidem amo Ciceronem. Praesertim amo primam orationem in Catilinam habitam. His diebus Stephanum docui ut memoria disceret. Memoria didicit, et dixit, vel non dixit, sed apparuit. Ita esse videtur. Ita esse videtur, Ciceronem esse satis passivum aggressivum. Valde. Passivum aggressivum. Cicero est exemplum, Cicero saltem in prima Catilinaria est exemplum passivo-aggressivitatis ex enchiridio psychologico, hoc videre potes. Nescio, in ambabus partibus, quas memoriae mandavi, est valde, valde passivo-aggressivus. Prima pars est quosque tandem, et secunda pars est deinde decrevit quondam senatus, bla, bla, bla. Et est valde passivo-aggressivus, exemplicatio, sunt castra, sunt senatus, senatores, sunt castra, castra, in Italia. Castra sunt. In Italia. Contra populum Romanum. In Etruriae faucibus conlocata. Non in Gallia. Non in Britannia. Non in Germania. Non in terris quae procul sunt. In Italia. In Italia. Italia, Italia. Oh, quia fortasse Italiam magnam esse putatis, fortasse sunt in Sicilia, fortasse sunt in Liguria. Non, non, sunt in Etruria. In Etruriae faucibus. Quod si ego spuo, putum meum in Etruria cadit. Et illic hostes sunt. Hostes populi Romani. Populus Romanus, nos sumus populus Romanus. Fortasse obliti estis, nos sumus populus Romanus, nos. Et sunt hostes populi Romani nostri, nostri. Et castra eorum in Etruriae faucibus sunt, in Etruria. Hora autem castrorum imperatorem ducemque hostium intra moenia atque adeo in senatu. Videtis intestina aliquam quotidie perniciem rei publicae molientem. Dux horum castrorum, haec, hic est, hic est, videtis? Et vivit. Vivit. Et volo vivere. Oh, quam pulchrum est quod Catilina vivit. Mihi placet Catilina vivere. Mihi placet Catilinam vivere. Multum. Hic tamen vivit. Vivit. Immo vero. Etiam in senatum venit. Certe, Gaius Servilius Ala Spurium Maelum occidit. Publius Scipio, vir amplissimus, amplus vir. Is Tiberium Graccum occidit, potuit. Ego non possum. Ego sum clemens. Oh, quam clemens sum. Sum valde clemens. Cupio, patres conscripti, me esse clementem. Sum valde clemens. Ego nihil facio. Scipio occidit. Ala occidit. Et etiam Gaius Marius, dux, occidit. Cicero, quid facit Cicero? Nihil. Et laetus est, quia est clemens. Oh, quam clemens sum. Ita, ita. Et tu vivis. Ah, quam pulchrum est. Vivis. Est valde, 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 valde passivo-aggressivo. Habemus senatus consultum. Habemus. Habemus. Nos 20 dies. Sub 20 dies. Est 20º dies. 20º dies. Habemus senatus consultum, ubi scriptum est. Scriptum: Catilina occidendus est. Ecce, ecce. Habemus senatus consultum in te, Catilina, vehemens et grave. At vero nos 20º iam diem patimur hebescere acium huius auctoritatis. Habemus enim huiusce modi senatus consultum, verum inclusum in tabulis tamque in vagina reconditum. Quo ex senatus consulto confestim te interfectum esse, Catilina, convenit. Sed nos Non utimur senatus consultum. Oh, quid facimus senatus consultis? Ah, nescio, nescio, quid faciendum est senatus consultis, quid faciendum est? Ah, fortasse, fortasse nihil, nescio, nescio, quid faciendum est senatus consultis? Fortasse occidendi sunt hostes rei publicae, no. Nos, quia nos sumus clementes. Sumus clementes. Cupio. Cupio, quia cupio. Oh, quam volo esse clemens. Habemus, habemus, habemus. Bis dicit. In prima parte dicit: habemus in te, Catilina, senatus consultum vehemens et grave. In secunda parte dicit: habemus enim huiuscemodi senatus consultum, vero inclusum in tabulis, tamquam in vagina reclusum. Id est, bis dicit nos habere senatus consultum, quo ex senatu consulto confestim te esse interfectum, Catilina, convenit. Bis dicit nos habere senatus, habemus senatus consultum. Et nihil facimus. Et inde vivit. Cur nihil facimus? Et vivit. Ter dicit. Ter dicit Catilinam vivere. Et non deponendam, sed confirmandam audaciam. Vivis, dicit. Hic tamen vivit. Deinde dicit: vivis, et vivis non ad deponendam, sed ad confirmandam audaciam. Et ter, donec quisquam te defendet, tu vives. Et vives ita ut vivis. Tertium vivis, tertium vivendi verbum est valde, est aliquid, ego nunquam aliquid magis passivo-aggressivum legi in tota vita mea. Vivis. Et vivis non ad deponendam, sed ad confirmandam audaciam. Quam diu quisque erit, qui te defendere audeat, vives. Et vives ita ut vivis, multis meis et firmis praesidiis obsessus. Et donec aliquis erit qui te defendere vult, tu vives. Et vives ita ut debes vivere ut vivis. Sed multis, multis, multis praesidiis meis. Ah, certe Gaius Servilius Ala occidebat. Publius Scipio, ille poterat occidere. Ego non possum, quia sum clemens. Gaius Marius occidit, quia ille non erat clemens, non debebat esse clemens. Ego, Cicero debet esse clemens. Ergo ego non occido, ergo vives, vives. Certe, tu orbem terrae caede atque incendis vastabis, tu totius rei publicae potieris, tu omnia quae vis facis, sed ego te praesidiis obsidebo. Et firmis. Quam firmis, certe, quia ego sum fortis, nos sumus fortes viri, nos sumus fortes viri, ergo nos te validis, firmis praesidiis obsidemus, et tu omnia, omnia quae facere vis, facies. Quia sumus clementes. Ah, quam sum felix. Est passivo-aggressivus, severe, graviter, graviter passivo-aggressivus. O tempora, o mores. O mores.